Burung apa namanya? Burung Burung sirpu. Cina. Tilus. Cina. Wow. Wes. Gak puter kemana? Gak keluar. Oh lah, nek sampai duduk kae. Oh, ibu amung. Iya. Itu ibu amung. Iya, bro. Wes. Coba Taruh nek kepala. Begini. Wah, nek pundak nih. Yo. Kok nyangkut? Wes. Kaget papa. Menang. Nah, menang. Wes. Menang. Menang kakimu iki. Aja nek kaki sitok lho. Aja nek tangan sitok. Kak ajak jalan-jalan. Hah? Diajak jalan-jalan. Tapi enggak ada tak ajak. Ya jalan, ajak sana. Dipanasno kono, Le. Enggak, lucu kok. Enggak. Ucil cegat tekok nomane. Nanti balik lagi.